Así suenan los papantecos. La danza de los voladores. Los voladores representan nuestro pueblo Papantla, Veracruz. Si aún no conoces Papantla, te invito a que lo visites, ya que hay muchas cosas tradicional y cultura. A 10 minutos te encontrarás el Tajín con más de 50 pirámides. 2 horas de recorrido, te va a encantar saber nuestra cultura totonaca. Síguenos en nuestras redes sociales.